Syalom, salama' melambi' siulu' sola nasang, salama' sitammu lan pa'nannungan Toraya, allo Selasa tanggala' 2 bulan 4 taun 2024. Tontong takanassai tu pa'kaboro'na Puang Matua lako kaleta, iamoto la tabasa, la tanannung tu santan kada maserona lan mai sura' madatunna. Maikomi tapalako pa'tunduan tamassambayang. O Ambe' Puang Matua lan kadatuan suruga. Ambe' liu kaboro' sia sumpu pamase lako panampana. Lan te melambi' iate, o Puang, rampokan tukku umpamadiongan batang kaleki untimang kurre sumanga' pole paraya mati' olomi. Kurre sumanga', o Ambe' mamase lan suruga, iatu panganta'mi, inang tang tore bang mipapayan lako kale simisa'-misa'ki. Mangkaomokan mitundui lan sangbongi lendu'na, na iate melambi' iate, o Puang, angki ma'din millik, untammui allo ba'ru tu allo mikamaseangkan. Iamoto, o Ambe' mamase lan suruga, dolona la kikarang tu pengkarangan mangka mipa'kamasean lako kaleki, la kibasa, la kinannung tu sangtan kada maseromi. Dikua dennopa na iatu Penaa Masallo'mi la urrondongkan massola nasang, la umpassakkekan massola nasang. La iate taummi la umperanginna te kadammi, la'biraka iate taummi tu la umpokada kadammi, o Puang Matua, tu naponnoi dosa sia kasalan, iamoto, o Puang, dikua dennopa anna kamu tontong la umpassakke. Ma'kadamokomi, o Puang Matua, belanna sakka' sadiamokan te taummi la urrangi tu kadammi. Ammi pagarri' tu salaki, ma'tete lan Puangki Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Kadanna Puang Matua lan mai pa'bunga'na Korintus, pasala' 15, angka 50 sae lako 58. Pangulunna kada Puang tu nakua, kamanassanna tongan diona kamalimbangunanna to mate. Apa inde sia tu kadangku, e kamu siulu'ku, kumua iatu kale tolinona tae' nama'din umpomana' parentana Puang Matua, sia iatu apa la sanggang tae' nala umpomana' apa tang la sanggang. Pengkilalai, kupaissanangkomira sia kumua, iate kita sola nasang, tae' tala ussalai lino, apa dipobembali nasangki'. Sattu'ri sangkappidian mata, to ke ma'katampakanna oni tarompe' pua, belanna la dipannoni tu tarompe' pua, na dipamalimbangun tu mintu' to mate, umpotampa-tampa tang la sanggang, na kita te la dipopembaliki'. Belanna tae' nasalai te tampa la sanggang, tala unnangkaran tang la sanggangna, sia iate tampa la mate tae' nasalai tang la unnangkaran tang la matena. Apa ianna angkaranmi tampa la sanggang tu tang sanggangna, sia ianna angkaranmi tampa la mate tu tang la matena, maneri nalambi' te kada disura', nakua, naampello'mo kapataloan tu kamatean. E kamatean, umbamira tu kapataloammu? E kamatean, umbamira tu pasui'mu? Iatu pasui'na kamatean, iamotu kasalan. Na iatu kamatotoranna kasalan, iamo sukaran aluk. Apa kurre sumanga'na langngan Puang Matua, tu umpa'kamaseanni lako kaleta tu kapataloan tete dio Puang Yesu Kristus. Iamoto, e kamu siulu'ku, pa'kaboro'ku, batta'komi, da' naleluk penaammi, sia bassa'komi umpengkalli-kalli mengkarang lan pengkaranganna Puang, belanna miissan kumua iatu kamara'tasammi tae' nala torro sala lan Puang. Amin. Kadanna Puang Matua tu la tanannung sola nasang tu nakua, talomo tu kamatean, maut telah ditelan. Iatu kamatean iamo misa' ganna kagiang mintu' mempenaanna. Iamoto nadikamali' tu kamalambiran sunga'. Katangpalambiranna tangnga' tolino ungkanassai tu a'gan dadi ke mateki', tu naposaba' nadikataku' tu diona kamatean. Susi misa' to ma'patongan, umba la dikua untingoi te a'gan iate? Kadanna Puang Matua umpakilalaki' kumua, anta tontong umpatonganni tu kamalimbangunanna Kristus, sia kumua anna papayanni lan katuoanna tu diona kasiumpuranna sisola Puang Matua. Belanna iatu to mate lan Kristus manassa la dipamalimbangun sule, ke dipannonianni tu tarompe' pua. Mintu' to mate lan Puang la malimbangun umpotampa-tampa tang la sanggang. Na kita te la dipembaliki' lan attu sangattu ba'tu sangkappidian mata. Manassa attu iato naampello'mo kapataloan tu kamatean. Talomo sia tae'mo napasiu' tu kuasa kamatean. Iamoto tu sielle' dikurre sumanga' langngan Puang Matua, tu umpa'kamaseanni lako kaleta tu kapataloan tete dio Puangta Yesus Kristus. Siulu' sola nasang, umpatongan kamalimbangunanna Kristus sia kaparannuan diona katuoan sule batang kale lan Yesus Kristus, iamo bannang siumpu'na kapatonganan kasaeanna sule Puang Yesu. Lan mai te kadanna Puang dinai umpemanassai kumua, iatu to lantuk tongan penaanna ma'patongan lako Puang Matua, manassa tae' natorro sala tu mintu' ra'ta'na. Kasiumpuran sisola Puang Matua inang sipatu ia la tontong dikamali', kumua anta tontong bantang lan Puang sae lako karampoanna. Tae' tu lalan senga' dinai unnappa' katuoan marendeng, sangadinna tuo tontong siumpu' Puang Matua sae lako diupui te katuoan ba'tu kasaeanna sule umpasundun kadatuanna. Rampo indemoto tu kadanna Puang Matua. Amin. Ta massambayang. Kurre sumanga' o Ambe' mamase lan suruga, iatu kadammi mangka kinannung massola nasang tu tontong pakainga'kan kumua, inang manassa malimbangunmo tu Yesu Kristus untaloi kamatean. Dennopa angki tontong bantang lan kapatonganan mati' kalemi, o Puang Matua, kumua tae' tu senga'an la kinii unnappa' katuoan marendeng, sangadinna lan manna Yesu Kristus. Kurre sumanga' o Ambe' mamase lan suruga. Attu iate mangandokan mati' kalemi umpanganduan tu mintu' kombongammi lan mintu' a'gan katuoangki, o Puang Matua. La'biraka tu pengkarangan mangka misorongangkan, o Puang Matua. Dennopa angki ma'din karang meloi, mipamambelakan dio mai mintu' sakkalangan lalanna to banua ba'tu la tassu'na, dikua dennopa ammi tontong rondongkan anna dadi situru' pa'poraiammi. Ambe' mamase lan suruga, la'biraka tu to mengkarangmi lan kombongan, o Puang Matua, majelis gereja, sisola pengurus OIG, tontongkomi untundui pabatta'i, o Puang Matua, benni kakinaan, benni kamalapuran, dennopa anna ma'din nangkaranni tu mintu' passanan tengko mangka mikamaseanni. Ambe' mamase lan suruga, iatu anak kaboro' mangka misorongangkan, o Puang Matua, lalanna kaloboranna, lalanna passikolanna, dikua dennopa na kamu tontong la ussisolanni, dennopa na lobo' situru' pa'poraiammi anna melada' melo, o Puang Matua. Iatu lanna kamanguran tontongkomi untundui, o Puang Matua, dennopa anna ma'din pake melo tu kamanguranna, na iatu lanna pergumulan undaka'na pengkarangan ba'tu pergumulan senga', kamu tontong la sisolanni papayanni tu mamasemi, o Puang. Ambe' mamase lan suruga, iatu to matuangki lanna kamatuan, o Puang Matua, tontongkomi ussisolanni, tontongkomi urrondongi, o Puang Matua. Dennopa na tontong kanassai kumua iatu mamasena Puang tontong urrondongi. Ambe' mamase lan suruga, iatu kombongammi lanna kamasakian, o Puang Matua, rampokomi untundui pabatta'i tu kapatongananna, dennopa anna tontong ma'rannuan mati' kalemi, anna ma'din malapu' melo, tontong umpudi umpakala'bi' sangammi. Iatu lanna kamadu'senan, o Puang Matua, kirannuan kumua kamu tu la mendadi pa'pakatana sundun. Ambe' mamase lan suruga, iatu to ma'parentaki, kisorong mati' lisu pala'mi na kamu tu tontong la umbenni kamalapuran, kabattaran, kakinaan, o Puang, dennopa anna ma'din pana'ta' melo tu kaparentan mangka misoronganni. Iamora te tu pangandoki, o Puang, iamora te tu passambayangki, kurre sumanga'ki, kisorong mati' kalemi umpotete Puangki Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Rampo indemoto tu kasitammuanta, salama' ungkarangi tu pengkarangan mangka nakamaseangki Puang Matua, Puang passakkeki sola nasang. Syalom.